tá spáin for an iirlis ís chumarsóide Zoom san íseansa. Is ardán níl riomhreachta d'eagraíochtaí ag Zoom. Is fuairste úsáid agus is féidir breathar. Ligean sé de úsáidóirí comhúbhrúla na chéile agus páirte chhlacha i gcoinne físcóchála, i gcoinne closcóchála, i dtéags chóráidí agus is seminar chréasáin. I bhíonn sé chléasana sa chlúiste, ar riomhrí deascar, ar chotháin agus le córas seomraí agsúla. San íseansa le rófar i dús spóra chun is contas a chrathú agus le gáil isteach i Zoom. I níag santa spáin for chun is cruinniú Zoom a hocrú, agus ar deireadh déan for nucha ar rointas na thuirlisí cumarsáide a bhaineann le Zoom. Ag tostanú amach. I dús spóra, más mín leat sa contas Zoom a chrathú, ní mór de dul go dtí www.zoom.us agus brú ar an ghnappa sign up it's free onas gur féidir leat chlárú. Beidh seolar riomhais bailí ag teastáil dúit chuige sa. In chás féin tá contas crutha gom hena féin agus tá chunúsáid a bhaint as san íseansa. Contas Zoom séar an eisce atá agamsa. Dá bhór san mó a gréim se cruinniú agus má tá treoran forte nó níos móige. Beidh treoran ama dahad nó míad leis. Tá legan eile de Zoom ar fáileáfach a bhfuil feidhmiúlacht freis ag buintló agus tá costas ag buintló san chomá. Is féidir leat sonraí na legan sa a éasrú ar thíomh gréasáin Zoom. Nuair tháinig tú clórathe tuigh an leathanach leamar na sa a níosar de scáileán agus is féidir leat cruinniú Zoom a agrú air. Chun é seo a dhéanamh aimseach an chnappa schedule a meeting ús ag bord a bhreasáilí ar thaobh na láimhe deise agus brúigh air. Seach ag leathanach dar teadal schedule a meeting a níosar de scáileán an san, agus is féidir leat sonraí de chruinnithe a chuir isteach ann. Mar a hampla déadfá topic a lua agus chur síos a dhéanamhar. Chomá le habham agus fad a ranú an sa. De réir riomhthocraithe Zoom, bíonn pásacha le teastáilt chun páirte chracha a gruinniú, agus bíonn na ran fortathe go léir dul isteach is seomra fithe fíorúlar dús, sulas scaoiltear isteach sa chruinniú iad. Moltar clí leis na riomhthocraithe sa, ach is féidir leis an ósta chun pásacha agus an seomra fithe a chumasú nó dhíchumasú an sa de réir a rogha féin. Nuair atá sonraí de chruinnithe go léir chuir isteach an sa, brúigh ar is saobh. An san leanan tú a raigh go dtí an chéad chéim eile agus tá an rogha na éagsúla a níos ar de scáileán. Ligean an rogha sa thuasach an mórdais, an cruinniú Zoom atá agratha agat a chuir le d'éileadh. Is cuma más féilear a Google, féilear a Outlook nó féilear a Yahoo atá a gceist. Más mín leat sonraí an chruinnithe a roinnt leis na rán fortathe, is féidir leat copy the invitation a bhrú. Déantar chuir síos sa bhosca sa ar chonraí de chruinnithe. Is féidir leat iad roinnt leis na rán fortathe trí churbhís teachtarachtaí nó ar dáin agsúla úsáid. Mar hampla, déadfá úsáid a bhaint as Google Classroom ar G Suite, as Microsoft Teams ar Office 365, nó as a Latin Connect chuige sa. Ní mórdas na rán fortathe an app Zoom a íslódáil ar an léasna féin ar dús, le bheith in ann rochtain áilt ar na cruinnithe atá sceidaltha áfach. Fécha míid inis ar chruinniú Zoom samplach, onas gur féidir ling rointas na thuirlisí atá ar fáil dúing ann a inúcha. Nuair a théann tú isteach i gcruinniú Zoom, cíigh tú scáileán beag cosú leis seo. Sa chuaine híosaigh an món ar thaobh na láimhe clé, cíigh tú cnappa a ligean de fuaim de microfón a chur siúl nó a bhuacha. Is féidir leat de íseán a chur siúl nó a bhuacha chomá. Sa sampla sa, beidh mo íseán bhuachta. Ag bogad ó chlé go deas ag bun an scáileáin, chiimiid go mbíonn roinnt rán ar fáil dúing le linn cruinnithe. Buineann an chéad rogha chráir le cuasaí slándála. Is féidir leat an seomra fithe a chumasú nó a dhíchumasú an sa. Is féidir leat chumas eile a bhronne ar rán fortathe nó a bhaintíomh an sa chomá. Linn ó rísear an cócht an scáileán a roinnt, páirte chhlacha i dtéags chóráidí agus an scáileán a anam nu. Dírómid isteach ar na rán fortathe anois. Cíigh tú lista na líne atá ag freastaltar an gcruinniú an sa. Is féidir leat chuir thuirt do dhaoine eile ón áit sa freisin, ó do lista teagmhálathe nó trí riomhos úsáid.
Is féidir leat microfón around fórte go léir a chur ar siúl nó a bhuacha, agus cuireann an clúisín mór tuilleadh romhna ar fáilte chomh maith. Díreoimid isteach ar an moscail cabareachta anois. Is féidir leat córáil in bheanach a chur ar siúl leis na romhna fórte go léir, nó is féidir leat teachtareacht phríomhmhóideach i dheola chuig duine aonaransa. Ó bhrúann tú ar na trí fun gur thaobh na láimhe deise cuirt ar romhna eile ar fáilte chomh maith. Is féidir leis an óstach iadsa a chumasú, a dhíchumasú nó srianta a chur leo ag brath ar riachtain is féin. Díreoimid isteach ar conas an scáileán a roinnt anois. Ligean zoom dis ábhar de scáileán a roinnt leis na romhna fórte eile atá ag grinniú leat. Cuireann sé chlorabán fiúil ar fáil chomh maith. Éadach an áiste a bheith an-úsáideach nó smíonn leat cuinn cheapa agus próisis a bhíonú nó chuir síos a dhéanamh orthu. Cuireann zoom ar chumas an ósta ag taifeadadh a dhéanamh ar chruinniú freisin. Is féidir an taifeadadh sa a roinnt le daoine níos déanaí, agus tugann an clúisín fargartha deis dus na romhna fórte éidir chníomhú le na chéile agus plé le hábhar an chruinnithe. Chun deireadh a chur le chruinniú zoom brúdach ar an gnapa end meeting. Aim siar is sa chúna híosaigh ban an scáileáin ar thaobh na láimhe deise. Tugann sé seo rábhadais ar an cruinniú a fhágáil nó deireadh a chur leis an gcruinniú de gach aine.